Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya memberitahukan aerator Cibu P30. Ini baru saya beli, baru saya pasang sementara di kolam lele, nantinya untuk di kolam nila. Maka boleh yang mau tahu untuk lihat hasilnya. Ini baru saya pasang P30, suaranya lumayan halus, jadi baru saya pasang 4, yang duanya saya matikan seperti ini. Ini lihat di air yang kedalamannya seperti ini. Sampai mentok. Bagi saya ini kenceng sekali, kenceng banget. Karena memang ada 4 nih embernya. Seandainya ada 8 saya coba semua, tapi untuk 4 airnya sekencang ini bagi saya udah cukup. Ini bagi yang mau silakan. Jebo P30 lumayan oke.